Main event Gali Silesian MMA 21 w Bytomiu. Marcin Kopcza kontra Patryk Krzak. Kategoria wagowa półśrednia. Tak na pierwszy rzut oka znacznie większym zawodnikiem wydaje się Patryk Krzak, wyższy nieco Marcin Kopcza. Zobaczymy, jak będzie korzystał z tego nieco większego zasięgu Marcin. Tutaj oczywiście za Patrykiem Krzakiem są całe trybuny. Miejscowy bohater. Próba high kicka. Znowu. Z odwrotnej pozycji Kopcza. Tak, na razie spokojna ta pierwsza minuta tego pojedynku. Och, bardzo ładne teraz te kopnięcie wysoko ręce. Na szczęście dla Marcina. Tak, Patryk Krzak jest naprawdę dobrze kopiącym zawodnikiem. A teraz... Czy na wątrobę, czy to co mańkuty mają najlepsze. No i weszło to czysto. Teraz zmienił pozycję, ale wraca znowu do odwrotnej pozycji Marcin Kopcza. No myślę, że tymi kopnięciami będzie szukał tam właśnie wątroby. Och! Próba teraz właśnie high kick. tak, skontrowania właśnie kopnięcie na kopnięcie. Clinch, ale rozerwanie, no myślę, że ani jeden, ani drugi tutaj jakoś specjalnie tego parteru nie będą szukać. Tak, widać, że oboje naprawdę lubują się w tej walce w stójce. Ach, kolejny mocny high kick. Teraz długim prawym, ale to tak bardziej chyba kwestia poślizgnięcia niż knockdownu. Tak, bardzo szybko Patryk znowu wstał na nogi i mamy dalej kontynuowaną walkę w formule kickbokserskiej. Ale oczywiście to jest MMA i w każdej chwili może się przenieść walka do parteru. Chyba Patryk jest kibicem Polonii Bytom, ponieważ tutaj naprawdę gorąco okrzyki, jakbyśmy znajdowali się na stadionie piłkarskim. Zmiana pozycji znowu w wykonaniu Marcina Kopcza. No i teraz zapędził mocnymi ciosami, poszedł mocną serią Krzak. Bardzo dobrze skrócił dystans, trafił tym podbródkowym, no ale Marcin Kopcza dobrze znowu wycofał się na środek oktagonu. Raz kolejny, ładna lewa, potem dołożona prawa ręka. Miałeś tu, Artur, rację, że to jest naprawdę bardzo wyrównany poziom obydwu zawodników i widzimy to dokładnie w oktagonie. Tak, tutaj najmniejszy błąd może decydować właśnie o przebiegu walki, więc panowie też z dużym respektem do ciosów i kopnięć rywala. No i teraz takie dwa sierpy w wykonaniu Patryka Krzaka. Tak, widać, że Patryk dobrze się czuje w tych dłuższych kombinacjach. Tak, rozkręca się właśnie z akcji na akcję. Im dłuższa akcja, tym skuteczniejsza u niego. Troszkę mniej aktywny Kopcza w tym momencie walki. Próba takiego bezpośredniego prawego prostego w wykonaniu Patryka, ale troszeczkę brakło tam centymetrów. Och, teraz mógł się nadzieć na kolano. Krzak musi uważać z tymi niskimi zejściami. Tutaj dobrze, jakby jeden z zawodników pokusił się o sprowadzenie, wtedy mógłby na tych kartach sędziowskich zaznaczyć tą delikatną przewagę, bo na razie idzie ta walka łeb w łeb. Tak, stójka jest bardzo wyrównana. Wydaje mi się, że tutaj sprowadzenie, oczywiście stabilizowanie swojego partnera w parterze, zadanie tam kilku ciosów, postraszenie nawet jakąś techniką kończącą, no zdecydowanie ułatwiłoby to zadanie sędziom. Pierwszy low kick taki dokładny strzelił właśnie teraz Patryk Krzak. O, ładny. To było ładne. Tak.
Przytrzymał tą nogę i nagle wystrzelił. Tak, zaczarował troszkę najpierw takimi podskokami, zmienił pozycję i poszło kopnięcie, kolejne kopnięcia. No uruchomił się teraz pod koniec Marcin Kopcza. Ale no, czy to było na zwycięstwo rundy? Nie wiem. Zobaczymy, jaką optykę mieli sędziowie. No chyba że zakończy się walka przed czasem, to raczej tego się nie dowiemy. Ale jak na razie, no to jest bardzo wyrównany pojedynek. Mamy właśnie teraz najlepsze akcje z pierwszej rundy. Dużo tych kopnięć wyprowadzonych ze strony Patryka. Tutaj właśnie ten taki prawy cios na korpus przy próbie wyprowadzenia kopnięcia przez Patryka. No i Patryk wylądował na plecach. A i tutaj widzimy te kolano, które naprawdę minęło o włos głowę. I tu bardzo, Tak, bardzo ten ładne. hajki właśnie fajny taki. To oczywiście nie było mocne kopnięcie, co nie zmienia faktu, że jest to bardzo widowiskowa technika. Jak będziesz odskakiwał, musisz posłuchać, jak chcesz wygrać, posłuchaj swoich szans. Zobaczymy, który też zachowa lepszą kondycję, no bo tutaj walka toczy się na dystansie 3 rund po 5 minut. Panowie, fight! Już druga runda rozpoczęta. Marcin Kopcza właśnie od ostatnich sekund pierwszej rundy nadal bardziej aktywny. Myślę, że ta pierwsza runda pokazała, że panowie raczej na przestrzeni całej walki nie będą szukać parteru. No, chyba że tak zadecyduje pewnie narożnik może w pewnym momencie, aby zaznaczyć tę rundę. Ale to jest pojedynek dwóch dobrych stójkowiczów. Więc tak chyba sami z siebie raczej tej płaszczyzny zmieniać nie będą. O, ładne. Patryk znowu tymi obszernymi ciosami. Wszedł w rywala. Ładny low kick w wykonaniu Patryka. Może to jest broń właśnie na Marcina Kopczę. Właśnie te low kicki, żeby troszeczkę osłabić jego mobilność. Po raz kolejny wysokie kopnięcie. O, ładne to było. Marcin Kopcza legitymuje się rekordem 2 zwycięstw, 1 porażki. Ostatnio pokonał Wojtka Dęczura na FEN 54. Ma również 1 remis w swoim rekordzie. Teraz po raz kolejny próba ataku z wyskoku. Ale nie daje zaskoczyć się w żaden sposób Patryk Krzak. Większość tej rundy właśnie odbywa się na środku oktagonu. Tak, troszkę za mało jest tego zaganiania pod siatkę swojego przeciwnika. Tu nie chodzi nawet o dociskanie go do siatki, próbę sprowadzenia, ale po prostu zamknięcia, tak. Tak, wymuszenie na tym, aby poczuł się troszkę w defensywie. Patryk Krzak 3 zwycięstwa na swoim koncie, 2 porażki. Ostatnio walczył na Brave CF 86, czyli Brave Combat. I przegrał tam przez poddanie z Antony Janczewem, no ale wcześniej 3 wygrane z rzędu. Uważaj na palce. No na tą chwilę, tak jak mówię, bardzo wyrównany pojedynek. Ciężko wskazać, kto może właśnie prowadzić w tej walce, bo i z jednej i z drugiej strony mamy podobne ataki, podobna intensywność tej walki jest z obydwu stron. No obydwa jak kopią, są bezpośrednie kopnięcia. Szkoda, że nie są nieco zamaskowane właśnie ciosami, ponieważ może lepiej by docierały. No teraz widzimy ładny taki skok z sierpem, ale też miał zapędzonego pod klatkę Marcina. Patryk dał mu odejść, odzyskać środek. Brakuje mi tutaj zdecydowanie szachowania swojego przeciwnika w stójce.
półtorej minutki do końca tej drugiej rundy. Chyba takiego sidekicka w wykonaniu Marcina Kopczy. Aj, bardzo ładny sierpowy teraz ląduje na głowie Marcina. Patryk Krzak naprawdę wprowadził w tempo ten cios. Bardzo ładnie skakuje z tymi sierpami. Tak. Krzak. No, ale dalej to jest takie bardzo bardzo bliskie. Myślę, że tutaj ani jeden, ani drugi nie może być pewny, że te rundy są zapisywane na jego konto. Tak, tutaj tak jak Artur właśnie wspomniał, żaden z zawodników nie może być niczego pewien w tej walce, bo wszystko dzieje się w oktagonie na zapałki. Teraz delikatnie Marcin Kopcza zepchnął pod siatkę Patryka Krzaka. No ale czy pójdzie za ciosem i na razie jest kopnięcie, taki middle kick. No ale znowu walka wraca na środek oktagonu. Sierpa z skokiem znowu w wykonaniu Patryka Krzaka. No już sama końcóweczka, 5 sekund. I kolejna runda bardzo wyrównana, gdzie ciężko wskazać faworyta. No jeden i drugi muszą troszkę bardziej zaryzykować, bo tak jak mówię, nie mogą mieć pewności, że te rundy idą na ich konto. No tutaj trzecia runda, żaden z nich nie może kalkulować, bo niestety ciężko tutaj domyśleć się nawet, na kogo mogli sędziowie punktować. Może być tak, że jeden sędzia dał na Krzaka, a drugi na Kopczę. Dokładnie tak. Tutaj niejednogłośność u sędziów wcale by mnie nie zdziwiła. No wszystko walka taka z pełnym respektem, ale ciekawa na tym dla oka, bo jeśli już idą akcje, to są one efektowne, tak jak sierpy Krzaka ze skokiem, czy high kicki w wykonaniu Marcina Kopczy. Albo na jego pierwszego, też kilka albo na jego próbował wyprowadzić. Który wydaje ci się, że jest świeższy? Patryk czy Marcin? To jeszcze pytanie, który więcej serducha włoży w tą trzecią rundę, bo bądźmy szczerzy, to nie zawsze ta świeżość już potem determinuje zawodnika w tej trzeciej rundzie. Dokładnie, nieraz ten charakter jest dużo bardziej ważniejszy Charakter, niż... serce jest definicją tego, co zawodnik pod koniec już potrafi wyciągnąć. Rozpoczęliśmy ostatnią rundę podczas main eventu dzisiejszej gali w Bytomiu. No ale wydaje mi się, że narożniki zmotywowały swoich zawodników, bo tak troszkę podkręcają to tempo, mimo że to trzecia runda. No nawet jeżeli nie przed czasem, to ta runda może być naprawdę decydująca. Oj, teraz Ale takie rozcięcie. Nie, to rozcięcie na czole, tam było zderzenie głowami. Przyjdzie lekarz. No i ta krew cieka. No to już na pewno będzie przeszkadzało Patrykowi, bo ta krew pomimo wszystko będzie wlewała się do oka, co będzie utrudniało mu widoczność. No tutaj sektor, który przybył dla Patryka Krzaka. No tak, tutaj było takie zderzenie głowami, ale nieumyślne, nawet ciężko wskazać winowajcę, bo Tak. jeden i drugi zrobili taki ruch do przodu. Zobaczymy, jakiej wielkości będzie to rozcięcie, bo nieraz zdarzają się takie, że walki już kontynuować się nie da. Mamy, Jeżeli by taka sytuacja była, czy ta walka nie będzie mogła być kontynuowana, ponieważ faul był nieumyślny będzie decyzja techniczna po 2 rundach. po 2 rundach. Ale zobaczymy, tutaj Kadmeni wykonują swoją pracę. Może uda się zatamować tą krew. Też zawodnicy na pewno sobie odpoczną w czasie tej przerwy. Wydaje mi się lepiej zregenerować na dalszą walkę, która zostanie być może wznowiona.
Tak, jeżeli walka zostanie wznowiona, tak jak mówiliśmy, no tutaj trzeba podkręcić tempo, trzeba podkreślić tą swoją przewagę, ponieważ ani jeden, ani drugi no nie mogą być pewni tego, że wygrywają na kartach punktowych. Ta runda może naprawdę zdecydować o wyniku tej walki. Cięcie już zatamowane, ale wiadomo, że przy pierwszym uderzeniu to może od razu puścić. Low kick w wykonaniu Patryka. Znowu próba tego sidekicka w wykonaniu Marcina Kopczy. Kopcza troszkę za mało używa tej swojej tylnej nogi. Wydaje mi się, że tutaj te kopnięcia raz na głowę, raz na wątrobę rzeczywiście pomagałyby mu bardziej ustawić tę walkę. Krzachu z kolei mógłby bardziej szachować pod siatką tego swojego przeciwnika, ponieważ widzimy, że jak po orbicie cały czas ucieka dookoła Kopcza, szukając odpowiedniego dystansu. Teraz po raz kolejny zyskał środek, właściwie nie zadając ciosu. Tak jest, ogólnie ta walka opiera się głównie na takich pojedynczych ciosach, nie ma ponowień, jak jest ręka to później noga, jak jest noga to później idą ręce, tylko właśnie mamy takie pojedyncze rzucanie, albo pojedynczych sierpów, albo pojedynczych kopnięć. High kicka właśnie z tylnej nogi Marcina Kopczy, ale dobrze zblokowana przez Patryka Krzaka. Patryk Krzak niesiony dopingiem. O, ten sierp ładnie wszedł. No i znowu drugi cios Patryka Krzaka doszedł do celu. Marcin Kopcza widać, że ma dobrze opanowaną tą bazę techniczną kopnięć, tak jak właśnie Artur wspomniał, zbyt rzadko ich używa. O, teraz Próba sprowadzenia w wykonaniu Patryka. bardzo mądry ruch strategiczny, ponieważ gdyby to się udało, To wtedy mógłby oczywiście zaznaczyć u sędziów swoją przewagę. no ale zbyt czytelna była ta próba, nie była przygotowana i tak myślę, że też sam Krzak nie wierzył, że ona może wypalić. Mamy low kick na łydkę w wykonaniu Patryka Krzaka. Też te low kicki mu wchodzą i też używa ich zbyt mało Patryk. Bo ta noga widać jest trochę okopana, widać czerwony ślad na łydce i troszeczkę więcej kopnięć i właśnie nie pozwoliłby wtedy już tak orbitować Marcinowi po tej macie w środku oktagonu. Bardzo bliska walka i prawdopodobnie panowie to już nie podkręcą tempa. I jeden z nich będzie naprawdę mocno rozczarowany. No tutaj zostawiać decyzję w rękach sędziów to jest 50-50 przy takiej optyce walki. Półtora minuty do końca, no idealny moment, aby tutaj teraz podkręcić tempo, zaznaczyć końcówkę. Może nawet spróbować sprowadzić. Tak, tylko najlepiej gdyby właśnie chciał ktoś prowadzić właśnie po akcji, że są ręce, idzie noga i wtedy kiedy zawodnik jest skupiony na obronie spróbować wejść w te nogi. Więcej ciosów wydaje mi się, że wyprowadza Kopcza, ale jeżeli miałbym policzyć takie, które czysto doszły, które miały znaczenie, to bym wskazał Krzaka. Naprawdę bardzo ciężka walka do punktowania. No Marcin Krzak zaznaczył bardziej te ciosy takie, jak to się mówi, power punches. Te sierpy czy te kopnięcia robiły większe wrażenie na jego rywalu. No, tego rozcięcia na czole oczywiście nie możemy brać pod uwagę, ponieważ no, to jest Zdarzenie podczas zderzenia z głowami. No ale zobaczymy, może jeszcze któryś z zawodników właśnie pójdzie, żeby zaznaczyć tą rundę, jak i całą walkę na swoją korzyść. Ostatnie 13 sekund, zaraz wybije dyszka, właśnie ją słyszymy.
No i nic już tu się więcej nie wydarzy w tym pojedynku. Main event gali pomiędzy Marcinem Kopczą a Patrykiem Krzakiem dobiegł końca. Ciężko wskazać tutaj faworyta. Patryk Krzak cieszy się, podnosi ręce do góry. No ale zobaczymy, jak sędziowie punktowali tą walkę. Zapraszamy do oktagonu, a na koniec oczywiście szybko podsumujemy w studiu, co dzisiaj się działo tutaj w Bytomiu. Trzecia runda była twoja i pierwsza, druga też. No w sumie głową, kurwa. Ale potem się odblokowałem. W tej rundzie, kurwa. W pierwszej rundzie bardzo zaimitowana. Panie i panowie, main event dzisiejszej gali wygrywa jednogłośną decyzją sędziów Patryk Krzak!